الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ахир гьабун, Юсуф Набгьанияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, рехсолаб гьаниб васияталъул. Хасго нилъер имамасул васият, имам ШафигӀиясул, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьединго цоги-цоги имамзабазул гъоз хъварал васиятазул хӀакъалъулъха. Кинаб щиб гъоз хъварабалиха. Имам ШафигӀиясул васият рехсолелде, имам Шабрамалсияс жиндирго тӀахьида бачунабги гьеб васияталъул хӀакъалъулъ Ибну СалахӀица абураб рагӀи рехсолабго Юсуф Набгьанияс гьаниб, гьев щив чи вугониги жив васиятги гьечӀогун хварав, васиятги гьабичӀогун хъвачӀогунха, гьабичӀогун вукӀа, хъвачӀогун вукӀа. КӀалалъ абун букӀа гъов, абичӀогун букӀа гъов, цинги кагътида хъвачӀогун букӀа. Ва барзахалда, барзах бугоха, чи хвараб мехалъ къиямасеб къо чӀезегӀан, ва хоболда жаниб букӀинебго гӀурмиха. Гьагъа бакӀалъ кӀалъаларилав гьев васият гьабичӀо чиха. Васиятги гьабичӀогун хварав чи, гьанже кинавниги хварав чагӀаца цоцазе зиярат гьабулила цохӀо гьесде хутӀизегӀан. Гьес гьабуларила, гьес цоцазеги абулила гъол хварав чагӀаца, гьасие щибила, гьущайила я кӀалъаларе, я зияраталъ вачӀунай, гьасухъе щала зияраталъ унарилха. Цинги абулила, гьев вугила васиятги гьечӀогун хварав чи. Цинги гьаниб хадуб абулебго, гьадин унго-унгоги гьадинги букӀине бегьулила гьаб, цогиги гьединги кӀвар бугеб букӀиналъ цо бусурманчи цо хӀинкъизе ва васият гьабиялде гъов вачине абулеб жо батизеги бегьулила гьабха. Гьадилан гьаб букӀинха нилъеца бицараб жоха. Хадур рехсолабго Юсуф Набгьанияс имаму ШафигӀиясул, радияллагьу тагӀала гӀангьуясул, васият. Гьас хъвалаб жиндирго тӀахьоб, Ал-Умму ил абураб жиндирго тӀахьида, гьал БетӀергьан Аллагьасул рагӀабадалъун байбихьулаги буго ШафигӀияс: «بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت», кинабниги нафсалъ хвел чӀамизе буго. Гьединги абун байбихьулабго, РабигӀ бину Сулайман, рахӀимагьуллагьу тагӀала, асул вукӀарав тилмиз, асухъ цӀаларав, гьас абулабго гьаб васият, гьадиланав имамас хъвараб, имамасда цебе цӀаланила, живги вукӀанила гьенив, цогиялги рукӀанила гьенирха. Гьенибги букӀанила хъван, гьаб букӀила хъвараб гьаб васият МухӀаммад бин Идрис ШафигӀияс хъвараб ШагӀбан моцӀалъ, 203 абулеб соналъ. Цо сонагӀасеб жо гьав накълулъизе хутӀараб заманха имам. Гьасги, имам ШафигӀиясха, нугӀлъилъун ккола вугила, нугӀлъун гьавула вугила БетӀергьан Аллагь, кинабниги балъголъиги, кинабниги жо жинда лъалев. Гьев БетӀергьан Аллагьги гӀолила гъусие имам ШафигӀиясе нугӀлъунха. Гьединго Аллагьасда хадубги нугӀлъун ккола вугила гьаб цӀалулабги, гьаб жиндир васият рагӀунавгивщинав чи. Гьав имам ШафигӀияс нугӀлъи гьабулевлъи, лагълъи гьабизе мустахӀикъаб щибго жо гьечӀолъиялда ватей тӀадав цо Аллагь гурони, жив цогояв жинда гӀахьалчиги гьечӀо. Гьединго МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьев Аллагьасул лагъги, Аллагьасул илчи чагьбарги вукӀиналда, жинцаги нугӀлъи гьабулила. Гьав имаму ШафигӀиги тӀаса инчӀила гьедилан жинца дин гьабулевлъун вукӀине, гьадилан гьаб кӀиябго шагьадаталдаги мукӀурлъун. Гьедиланго Аллагьас рухӀ бахъизегӀанги, къиямасеб къо тӀаде вахъинегӀанги, гьединанго жинца динги кквезе бугила. Хадубги жиндирго нафсалъеги гьаб жинца гьабураб васият рагӀунав вугевщинав чиясеги, гьаб гьанже нилъееги ккеларищха, нилъедаги рагӀунабгилъо, жинца васият гьабулила, БетӀергьан Аллагьас хӀалал гьабураб жо хӀалал гьабейин абун, Аллагьас хӀалал гьабураб жо Къуръаналда ялъуни хӀадисалда, аварагасул мацӀалдалъун Аллагьас хӀалал гьабураб жо, гьеб жо хӀалал гьабейин абун. Гьединго Аллагьас хӀарам гьабураб жо Къуръаналдаги хӀадисалдаги гьеб жо хӀарам гьабейилаги абун. Гьеле гьеб гӀорхъи бахунги гуртӀизе цоги бакӀалъехун. ХӀакълъунго, гьалаб нилъеца бицараб, Аллагьас хӀалал гьабураб жо хӀалал гьаби, хӀарам гьабураб жо хӀарам гьаби. Гьаб гӀорхъи бахарав чи, гьев вугила Аллагьас лъураб фарз тарав чи. Къуръаналдаги хӀадисалдаги гӀаксалъ хӀалтӀулев чиги вугилев, мисалалъе босани, Аллагьас хӀалал гьабураб жо хӀарам чияс гьабуниха. Гьебгицинги жиб бидгӀабадаса букӀунел гьединаб жо, Аллагьас хӀалал гьабураб жо хӀарам гьаби, чи цинги куфруялде ккезе бегьулеха. Гьединго васият гьабулила Аллагьасул фаризаял жал тӀуразе гьаб васият рагӀун вугевщинав чияс, абулеб рагӀабалъ вукӀа, гьабулеб гӀамалалъулъ вукӀа. Гьединго Аллагьас хӀарам гьабурал жалалдасаги цӀунизе. Гьединго васият гьабулила гӀемер ракӀалде щвезе, лагъасда жо Аллагьасда цеве чӀезе вукӀин. Хадубги Аллагьасул аят бачунабго ШафигӀияс Алу ГӀимраналда Аллагьги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, гъоб Аллагьасда цере чӀеялъулха. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Гьеб къо бугила щибаб нафсалда, щивав чиясаха нафсалда батизебги жинца гьабураб жо. ЛъикӀаб букӀа гъоб, цинги квешаб букӀа, жинда цебе батизе бугеб. Гьеб нафсалъеги цинги бокьизе бугеб. Гьеб жиндаха нафсалдаги, гьеб квешаб жинца гьабураб гӀамалалдаги гьоркьоб гӀемераб расстояние букӀине. Ай жинца гьабичӀого букӀине, гьеб жинда бихьичӀонаги букӀинеха. Гьеб къо бугила гьеб, къиямасеб къо. Гьединго хадубги васият гьабулила дуниял, Аллагьасул щиб положение, Аллагьас щиб къагӀидалъ гьаб дуниял бижуматанги гьединаб цо отношение дуниялдехун букӀине. Кинго хӀакълъунго абуго имам ШафигӀияс, гьеб гьаб дуниял Аллагьас гьабунечӀила постоянно жаниб чӀолеб бакӀлъун, гьаб гьабун бугила гьекко-гьекко унеб бакӀлъун. Гьаб дуниял гьабун бугила гӀамал гьабулеб рукълъун, гӀамал гьабизе. Ахират гьабун бугила жанир постоянно чӀезе ругебги, жинда жаниб жаза гьабизе бугебги дуниялда гьабураб гӀамалалъухъ. ЛъикӀалъухъ букӀа, квешалъухъ букӀа. ЛъикӀалъухъ лъикӀабха, квешалъухъ квешаб гьабизе бугила, Аллагь гьесда тӀаса лъугьинчӀониха. Гьединго васият гьабула гьаб дуниялда цогӀаги чи жинца гьудуллъи ккогуртӀизе Аллагьасе гӀоло гурони. Гьединав гьудулги Аллагьасе гӀоло гьудуллъи щибали жинда лъалев. Жиндасан, гьев гьудуласасан, жинде хьулги бугев гӀелму щвей. Цинги гьаб диналда жан жинде пайда, адаб щвей гьединавха, лъикӀав гьудулгун гьудуллъи гурони ккогейила. Гьединго чиясда жиндирго къиматалъул жинца васият гьабула жиндирго заманалъул къимат лъазе. Жинца заман гӀадада хвезабунгутӀизеха. Цинги гьеб заманалда жаниб Аллагьасдаги гьесул хьул букӀине, гьеб гӀамалги гьабизе, гьеб заманалда жаниб жив квешлъиялдаса цӀунизе. Гьединго живги цӀунизе рикӀкӀалъизе исраф гьабиялдаса, гьеб абулеб рагӀабазулъ букӀа исраф, гьабулеб пишаялъулъ букӀа исраф. Цинги гьел ишазулъ жинда тӀадаб гьечӀел, ай жиндего кколарел жалги гьарунха. Гьединго жинца ракӀбацӀцӀад ният гьабизе Аллагьасе гӀололъун, жинца абулеб жолалъулъги гьабулеб гӀамалалъулъги. Гьев БетӀергьан Аллагь вуго жинде гӀей гьабулеб, жив сундего кколарев вуго БетӀергьан Аллагь, а кинавниги халкъ, кинавниги жо Аллагьасе кколилаха. Гьанже хадусан имам ШафигӀияс рехсолаго боцӀцӀималда хурхараб жо, жиндирго букӀараб боцӀцӀимал, гьаб бутӀа гьанибе кье, гьаб бутӀа гьанибе кьейилан абун, лъикӀаб жо рехсолаго гьаниб ахир гьабун, васияталъул абулаго имам ШафигӀияс, МухӀаммадица, МухӀаммадлъа хасаб цӀар букӀараб, гьарула БетӀергьан Аллагьасде салатги саламги лъейгин МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьединго жинда гурхӀайилаги абунги, МухӀаммадидаха гурхӀайилаги абун жиндаха ШафигӀиясда. ХӀакълъунго гьав ШафигӀи вуго Аллагьасул рахӀматалде хӀажатав, Аллагьас жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуниялдеги хӀажатав. БетӀергьан Аллагь хӀажатав гьечӀо, ккарав гьечӀо гьев ШафигӀиясе гӀазаб гьабизеха. Цинги гьединго гьарулел дица БетӀергьан Аллагьасде жиндираб агьлу-хъизаналъе жив жиндаса лъикӀалдалъун заменить гьавизеха. Гъозул гъоб тӀаде бачӀа гъозул захӀмалъи гъозе бигьалъизе. Гьединго гьезиеги гӀей гьабизе жив тӀаса араб мехалъ жив гьечӀолъи гьезие гӀей гьабизе гьел цӀунизеха. ТӀаде бачӀараб балагь Аллагьасе гӀололъун баччизе гьезие кумекги гьабизе. гьелги цӀунизе жинца гьарурал мунагьазул баракат гьечӀолъи гьезде тӀаде бачӀиналдаса. Жиндир нахъе тараб агьлухъезанха. Цинги цо къабихӀаб пиша гьез гьабиялдасаги гьел цӀунизе БетӀергьан Аллагьас жинца гьарулелаха. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь кинабго жоялде хӀалкӀолев вугила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Абу имам ШафигӀиясул васият.